Guys, it's me. Oh, Jason. Guys, yeah, this is the advertisement for MR. Guys, MR une special like yonke into, guys, about printing. So if ufuna uprint iskipa sakho, guys, nazi prices niyazibona. If ufuna uprinta ikopi, sikhona. If ufuna uprinta iminqwazi, sikhona. Uprinta izikipa, sikhona. Anything ufuna uyiprinta, nazi ke ezinye izinto esizenzayo zilapha, niyazibona ke, guys. Nenumber, guys, sizayibhala on the screen. Danko, please subscribe, ingalibali kaloku. Ntombenhle mhlotshazane khawuveze ndifuna ukubona idangile. Ntombenhle mhlotshazane khawuveze. Ntloko. Ntloko. Yazi ntloko, nibadala for izinto ozizenzayo. Umntu nibomphendula mani. Ndizela into ebalulekileyo apha. Yintoni sane? Yho, hayi, uyamdika umntu mani. Angendiyeka mos le nto ndizoyithetha. Ngoba ntloko umdala ngumphendula umntu xa ekubizayo. Siba childish apha mani. Yintoni sane? Hayi, mathetha. Jini. Ntloko, bekufike abanye oobhuti apha and bathi bafuna imali yabo. Abanye bhuti? Hayi bo, njani? Khatsho ntwana, bebengaba ababhuti? Bayi-5. Abanye baphethe amazembe, abanye baphethe imela. Biloo nto ntloko. Bayi-5? Yho, for R20. Efanini, afela manyaleni. Uthi bayi-5? Yawona ntloko, ungabhatali imali kunje, intloko ikulu nje. Awandibuza ithini nale R20 uyibolekileyo. Bona ke ngoku, ke ngoku. Baleka unkulu nje, hamba, hamba. Umntu ufela R20. Yabo la urasta ayibaxa aza nabantu abayi hayi bo 5. Ngcono ubhetele ndifike kumeza. Ndifuna ukubona idangile. Ntombenhle mhlotshazane. Meza. Oh, ndiza ngoku mfondini. Ah, khawuleza kaloku Meza. Ewe bhuti man. Hayi man. Njani Meza? Ndiyaphila kona. Hey, aphilanga mani. Hey, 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 hey. Meza. Hey, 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 hey. Eh, mfondini ukwayintoni ngoku? Hey. Asingoba bantu mfondini. Bandiboleka imali, bacela imali. Kaloku phuma imali zikatatam kaloku mfondini. Mfondini unemali wena? Ewe, ndinemali. Hey, mfondini, masiyeke leyo. Hey, ndizenzeke elokishini. Hayi, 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 hayi. Hey, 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 mfondini. Ndiyava mfondini apha elokishini. Hey, uMabheka. Hey, hey, uMabheka. Hey, hayi. uMabheka kaloku ngulo oqhekeze koboxer wathatha kwasitoko wayeka imali. Hey mfondini, andi-understand le ntwana. Le ntwana iphuncuka kanjani ebahlalini? Le ntwana ibibanjiwe mfondini. Ibanjiwe. Andiyazi uba iphuncuka kanjani le ntwana. Ayimamele ntwana kodwa ndiyibona. Umakhulu wakhe jona ubuze uba uphuncuke. Umakhulu wakhe kaloku umenzelele wayifisha phuncuka laa ntwana leya. Umakhulu wakhe uvu gqirha gqirha. Wena ndoda kodwa ndibona uyazithanda iindaba zabantu. Ngeendaba zabantu jonga le kofu iyabanda ngoku. Sele le kofu. Hayi thakatha umama lantwana. Kaloku umama lantwana ngulo wayebhaqwe phaa ngaseYusefu ehlathini ehambangaze. Ji. Mfondini unyanisile. Ndikhe ndayiva loo nto. And nalo meza wam lo uyathakatha. Ngxola, ungxolela nto. Yakuthakathwa wena uyawubhambana bamna ngqondo. Yhu, umeza wakho. Lo kaloku naye wakhe wabhaqa esikolweni. Kuthiwa utsala abantwana ngenwele ehamba ngaze. Mfondini makangxole, makangxole. Mfondini, lo mama uzandibethe ngezulu nam. Lo wayebethe oonosisi ngezulu ngapha ezantsi. Yho. Hey, hey, bayathakatha oomeza bethu. Bayathakatha oomeza bethu. Umntu uzoncuma naye, avele lokugqibela izinto aveze iintlantsi. Kodwa umntu uyathakatha. Phu, sisi man. Phu. Yeyi, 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 yeyi. Uvile? Mfondini uve ntoni? Ntoni uzivayo? Wena uyasezinto uziva wedwa mfondini. Khandixelele kwenzeka ntoni? Heyi, kulenza ithethe yawukhubekile ngapha kwe-9 years, imphi imphi imphi. Nendaba wena, khawuthethe efondini. Gyi. Siyafana, sizithanda soyi-two iindaba. Efondini, uvile ngo-Asanda lo ohlala ephase 1 lo bethe? Fundini, nobethe, khatsho fundini, utheni lo mntana kahle kahle? Heyi, ndimbone izolo ngaserenkini esuka ekliniki. Tyhini fundini. Heyi, heyi, akaguli yintoni? Ugulwa yinto fundini? Ngala magweja etukutuku ethandeka simbawela nathi. Heyi fundini. Uxakwe kukutya i-ARV. Hayi bo. Wenje nje ngoku ingathi yinto ebekiweyo ingayisiyo. Heyi. Heyi. He bani. Heyi, masiyeke leyo, singena kwenye. Fondini, thetha thetha fondini. Iza nazo mngane wam. Hayi. Yho, umanyoko, umanyoko kule nto, kuba lo mntana ndimlibele bo, uyamazi mani esasilento esiblack. Oh, Amanda. Hey, utheni uAmanda fondini? Kuthiwa useCosberg laa mntana. Kwenzeka ntoni ke? Yho, Cosberg. Wayele nto ke lokuba ndiye Cosberg umalume kumalume lipharaphara ngokutyitiki, ungenye into endingayaziyo, ungenye into endingayaziyo. Hey fondini. Uvithikile, amakhadi ayaqwenga kaloku abahlali kwethu, ngangakuthiwa ane-energy kwezi zinto ezi. Qho. Hey fondini. Ngenye into embi. Hey. Hey. Ane-energy la madoda. Hey. Asinayo ke thina. Yini? Singaba kaloku. Asigugile. Singaba. Eh, Asiguganga kaloku. Hayi, hayi. Ya. Hayi, hayi wena, hey, sugeza wena. Hey, hey, hayi man. Hey. Hey, hayi. Hey, hayi man. Ngawuvapha. Usonwabile. Yini? Uqale rapping. Le ntwana? Hey, hayi, hayi wani izawuphelela phi loo nto yale rap? Hey fondini. Hey, ungumabibibi siyafa. Washo hey, inxibe idyule ke lona. Ah, suyenza usasipusha. Hey fondini. Mfundisi neendaba ezimnandi. Yini ya? Lithetha uwine ilotho. Hayi, bukodwa njalo. Kule weekend awuza kubhatala, uzokubhatala. Angithenga nawe kule weekend. Yini fondini? Kule weekend xela sibe mbini. Kule weekend xela sibe mbini. Ndikhona. Siphana. Sikhona. Siphana. Ewe, bhuti. Siphana. Ewe. Lo mali ayikwazi izawuphelela phi? Hey fondini, iyasela Hayi, lantwana. mani izawuphelela phi? Iyasela lantwana fondini. Yho. Hey. Mani bhuti mani, le mvula mani. Eh, iyatsho fondini. Iyatsho mani. Ingathi mani ndihambe mani. Ewe. Sayoqokelela. Kodwa le weekend overall zethu sipha. Eh, ufundi, Uyabonana, man. Uyabona bhuti, uyabona bhuti. Ewe, bhuti wam. Eh.